Halo semuanya, Assalamualaikum Jumpa lagi ya bersama aku Dapur Umi Gaida Nah jadi hari ini aku mau bikin mutabak Saudi atau martabak telur khas Arab Saudi Ini request dari Youtuber Hongkong Dia mintanya sih yang manis semuanya ya Cuman aku di sini mau bikin sama yang gurihnya ya teman-teman Nah jadi makanan ini sangat terpopuler banget Di bulan puasa ya buat menu aja Tapi untuk hari-hari biasa juga bisa banget ya Nah bagi kalian yang mau tahu Bagaimana cara saya membuatnya Mari disimak videonya bahan-bahan yang diperlukan tentunya tepung terigu protein tinggi ya teman-teman harus protein tinggi ya sebanyak 3 gelas atau setara dengan 375 gram ya terus ada garam setengah sendok teh tidak usah banyak-banyak kemudian gula pasir 1 sendok makan susu bubuk 1 sendok makan kalau nggak pakai juga nggak apa-apa Terus ada air sebanyak 300 mili airnya air biasa aja ya, tidak tidak usah hangat, biasa-biasa saja ya. Kemudian tuangkan airnya bertahap-tahap seperti ini dan aduk-aduk hingga tercampur si adonannya ya teman-teman. Kayak gini tuh diaduk-aduk dulu hingga tercampur. Kemudian di sini akan kita uleni ya. Dan ini adonannya lembek ya, jadi wayahna kasih tepung sedikit aja ya, tipis-tipis gitu ya teman-teman biar ketika kita menguleni, menguleninnya itu tidak eh, namanya apa namanya tidak lengket ya. Nah, kita uleni di sini selama 45 menitan gitulah ya, teman-teman, tidak lama. Tuh kan agak lengket ya. Jadi, wayahnya kasih tepung Mas sedikit ya. Uh, di sini saya uleni kayak nyuci baju ya karena ini tanpa mixer. Uh, langsung aja dibagi-bagi menjadi lima bagian atau sesuai teflon kalian masing-masing ya teman-teman. Ini kalau jadi lima tuh udah pas dengan teflon aku ya. Lalu aku siapkan wadah seperti ini, kemudian kasih minyak tuh sedikit aja. Uh, lalu di apa namanya, dibaluri dengan apa uh, minyak ya si adonan ini uh, kayak direndam gitu, tapi nggak terlalu banyak sih minyaknya. Seperti ini aja ya, tuh. Kayak gini, terendam sedikit ya, hingga terendam sedikit ya, dan harus dilumasi atau dibaluri gitu ya, biar tidak saling menempel nanti satu sama lainnya. Lalu tutup dan diamkan di sini selama 4 atau 5 jam, atau lebih juga bagus. Kalau untuk jualan, misalkan malam bikinnya, dan besok tinggal membentuknya, tinggal ngisi ya. Selanjutnya kalau sudah 4 jam aku lihat adonannya tuh sudah uh, lentur ya. Sudah lentur banget tuh teman-teman kemudian sini aku mau siapkan bahan-bahan uh, untuk isiannya yang gurih dulu ya teman-teman nah untuk bahan-bahannya ya cuma daun bawang ada daun kurot ya atau daun kucai dan juga ada tomat kalau daun kucai atau daun kurotnya tidak suka nggak usah cukup daun bawang saja ya teman-teman dan ada tomat sedikit ya atau kasih juga daun apa namanya paterseli gitu ya kalau ada mah nah kemudian ini ada telur satu butir ini untuk satu uh, mutabak ya teman-teman Kasih garam ya bumbunya simple cuman garam, lada hitam dan penyedap. Kalau kalian mau pengen kasih buharat yang lain silahkan ya atau bumbu-bumbu yang lain silahkan. Nah, sudah selesai untuk yang gurih jangan diaduk-aduk dulu ya biarkan dulu sebentar. Nanti ketika kita membentuk baru kita aduk-aduk. Selanjutnya untuk yang manisnya ya teman-teman, untuk yang manis. Oh, di sini aku siapkan wadah dan juga ada keju, keju krem seperti ini tuh teman-teman. Keju kremnya sebanyak 5 atau 6 biji seperti ini tuh ya kayak gini. Selanjutnya jangan lupa ada gula pasir ya. Kalau kalian mau pakai apa namanya? keju cheddar boleh ya. Sama keju cheddar juga bisa ya. Nah, ini aku tambahkan gula pasir 4 sendok ya. 4 sendok dulu. Kemudian aku eh haluskan seperti ini. Tidak terlalu halus sih, kayak gini aja tuh. Lalu ada krim. Ini krim yang khusus untuk kue-kue itu ya, teman-teman bisa untuk apa namanya makaroni basamil ini bisa krim ini kan. Krimnya satu kaleng aja. Kemudian susu bubuknya 4 atau 5 sendok makan gitu ya, teman-teman. Susu eh, Nido atau susu apa aja merek nama ya, teman-teman. Yang penting susu bubuk aja ya. Kayak gini tuh. Ya, 4 sendok, 5 sendok juga nggak apa-apa ya. Kemudian diaduk-aduk seperti ini tuh teman-teman Jadi untuk kejunya bisa diganti dengan keju cheddar ya Kalau keju kremnya tidak ada ya teman-teman Bisa dengan keju cheddar juga Nah ini karena kurang gulanya saya tambahkan lagi 2 sendok ya gulanya Sendoknya sendok makan ya teman-teman Nah ini 1 sendok lagi Kemudian aku tambahkan eh, telur 1 butir ya Kalaupun tidak pakai telur nggak apa-apa ya teman-teman. Misalkan nggak nggak mau telur nggak usah pakai telur. Tapi ini karena resepnya seperti itu ya jadi aku tambahkan telur ya. Nah, kalau sudah kita aduk-aduk seperti ini sisihkan dulu. Nah kayak gini sisihkan dulu ya sekarang bersihkan meja kerjanya ya teman-teman yang bersih kemudian kita bentuk satu persatu si adonan mutabaknya ini jadi mutabak ini sama kayak e, martabak telur khas Indonesia ya bedanya martabak telur itu yang khas Indonesia digorengkan ya teman-teman kalau punya Arab mah bukan digoreng tapi dipanggang gitu dengan minyak sedikit dioles-oles aja ya dan untuk cara melebarkannya tuh gampang banget tinggal di bedol-bedol aja atau ditarik-tarik ya seperti ini gak usah dibanting-banting kayak si abang-abang yang jualan gak usah ya tinggal narik aja pelan-pelan seperti ini nanti juga akan melebar sendiri untuk lapisan saya memakai lapisan lumpia ya seperti ini atau spring roll Kemudian bedanya ya, mertabak telur khas Arab Saudi mah harus ada lapisannya di dalamnya seperti ini tuh teman-teman. Jadi karena sangat tipis banget dan juga ini enggak digoreng ya. Cuma dipanggang biasa, Cepat bocor kalau enggak ada lapisan mah ya. Nah, kita tuangkan aja sih apa namanya isian barusan ya, satu centong lebih, lalu kita tutup atau lipat-lipat segi empat seperti di gambar ini ya teman-teman. Silahkan disimak tutorialnya. Nah, kayak gini tuh tipis banget ini, teman-teman. Sangat tipis. Jadi hati-hati ya takutnya ke apa? Ke gores sedikit nanti bocor. Kemudian panaskan teflon langsung aja ini dipanggang ya, teman-teman. Jangan dibiarkan, langsung jangan dibiarkan ya. Langsung kita goreng ya. Ini gorengnya dengan minyaknya sedikit banget. Jadi cuma dioles-oles saja. Jadi kalau martabak telur khas Indonesia kan digoreng dengan minyak yang banyak ya. Nah kalau di Arab mah bukan digoreng ya, maksudnya digorengnya tanpa minyak yang banyak ya. Seperti inilah dioles-oles. Nah untuk apinya sedikit banget kecil ya, kecil banget apinya karena ini biar matang sempurna bagian dalamnya. Soalnya kan di dalamnya ada telur ya, jadi harus matang sempurna gitu ya. Jadi wayahna si kecilin si apinya ya kecil banget nah ini setelah kita biarkan sebentar dibalik ya hati-hati cara baliknya juga nanti takut kegores digit, nanti bocor nah seperti biasa kalau udah agak agak ringan gitu bisa dibolak-balik ya kalau kalau masih berat jangan ya nanti bocor jadi kita kita bisa merasakannya apakah dia udah matang atau belum kita kan kita tahu kan ya ketika kita digeser-geser gitu kan kalau udah ringan bolak-balik terus ya berarti kalau ringan mah udah matang sih telurnya di bagian dalam atau isiannya nah kalau udah matang mah kan udah kelihatan kecoklatan jadi angkat ya nah ini aku contohkan lagi ya teman-teman tuh dilebarkan seperti ini dikasih apa namanya lapisan terus isian ini isian yang gurih sebenarnya aku mau pengen bikin yang manis semuanya ya cuman anak-anak minta yang gurih ya jadi ada yang manis dan yang gurih ya nggak apa-apa Nah, seperti kayak tadi sama dilipat-lipat ya kalau udah selesai dikasih isian, dilipat-lipat segi empat lalu dipanggang atau digoreng dengan minyak yang sangat sedikit ya. Seperti biasa ya dibolak-balik ya kalau udah agak ringan begitu ya. Jadi kita diamkan dulu, sebentar diamkan gitu jangan di uh, jangan di apa namanya jangan dibolak-balik. Nanti kalau udah agak ringan gitu kelihatan ringan baru dibalik ya. Nah, ini seperti biasa digeser-geser biar matangnya sempurna ya nah ini aku gesek-gesek bagian ininya pinggirannya supaya matang juga nah kalau sudah matang mah angkat nah ini aku contohkan satu lagi ya teman-teman supaya teman-teman paham semuanya ya terutama yang sudah request nur uh, apa nur nur channel ya dari Hong Kong teman-teman dia minta aku bikinin mutabak yang manis katanya gitu ya dia juga punya channel ya teman-teman kalau mau subrek silakan namanya nur channel dari Hong Kong nah dia tuh uh, dia tuh kontennya tuh vlog uh, dan keseharian makan mukbang kayak gitu ya teman-teman nah kalau kalian mau subrek mau gabung silakan ya di Nur Channel nah buat teman-teman yang ada di Arab Saudi wajib disimak ya teman-teman soalnya orang Arab tuh nyonya Arab tuh sangat suka banget yang namanya mutabak telur ya jadi nggak beli lagi kita ya teman-teman kalau udah bisa mah udah bikin aja di rumah gitu karena Untuk kan... rasanya masa, mah sama teman-teman rasa mutabak ya atau martabak telur oke okay, teman-teman sebetulnya ini udah selesai ya Udah matang semuanya, ya. Kita angkat semuanya, lalu letakkan di piring, ya, seperti ini. Nah, jadi inilah mutabak telur khas Arab Saudi, atau mutabak, ya, atau martabak telur, ya, teman-teman. Martabak telur khas Arab Saudi. Kalau di Indonesia, mah bisa digoreng, ya, teman-teman. Ini mantap sekali buat menu takjil bulan puasa, atau di hari-hari biasa juga mantap sekali, ya. Bisa banget, bisa untuk ide jualan juga ini nanti dipotong-potong dulu ya karena ini gede banget atau besar untuk takaran berat kecilnya itu disesuaikan aja mau besar mau kecil ya yang penting dipotong-potong dulu karena ini besar banget ya nah jadi kalau untuk ide jualan pun sangat mantap sekali teman-teman jualan ya di Indonesia pokoknya mah insya Allah laris teman-teman karena ini rasanya enak banget pokoknya mah apa gitu gimana ya rasanya itu gurih kalau yang gurih-gurih ya teman-teman kalau yang manis ya manis teman-teman dan ada juga yang manis tuh isiannya apa namanya pisang ya. Ada yang pisang dan macam-macam. Dan bisa juga keju cheddar ya, teman-teman, dengan ditambah dengan susu dan juga ada telur, ada gula pasir, itu juga endolita pisang. Untuk isian mah bisa kita atur ya, teman-teman, mau isi apa kita sesuai selera ya. Mau pisang, kayak mau keju, terserah kita ya. Mau daging bisa banget ya, teman-teman. Nah, seperti yang kalian lihat tuh teksturnya itu sangat apa lembut, lentur dan juga ini tipis ya. Hasilnya jadi tipis-tipis tuh, teman-teman. Dan ini lembut, lentur ya, tapi kalau udah dingin, mah nanti ya agak-agak mengeras gitu, cuman ya bisa dihangatin lagi gitu ya di teflon gitu ya teman-teman, kayak gitu. Jadi tidak bisa ditaruh di freezer ya teman-teman, jadi ini mah makanan langsung ya harus habis seketika. Kalau misalkan ini bikin pagi, sorenya masih ada bisa dihangatin lagi ya di teflon atau dimasukkan ke kulkas bisa bertahan seharian gitu ya. Asalkan jangan lama-lama aja ya, tuh seperti yang teman-teman lihat ya, teksturnya itu lentur banget, empuk karena adonannya bagus ya. 啊。 untuk adonan mah sama kayak adonan Martabak telur khas Indonesia ya teman-teman Kalau kalian mau tambahkan telur di adonannya Silahkan atau butter gitu ya silahkan Kalau aku mah seperti ini aja Tuh ini yang manis ya hmm, Mantap sekali ini kalau yang manis memanis ya teman-teman Kalau yang gurih gurih Oke teman-teman mungkin sekian dulu ya di video kali ini Cara saya membuat mau tabak telur khas Arab Saudi Atau martabak telur request dari Nur Channel Nah wajib coba ya Buat teman-teman uh, yang ada di KSMA Wajib dicobain karena nyonya Arab tuh sangat tuh Kak, banget! Oke, teman-teman, selamat mencoba ya. Semoga berhasil dan semoga juga bermanfaat. Jangan lupa di like, komen, juga subscribe, dan juga share ke medsos kalian masing-masing. Sampai jumpa ya di video-video aku. Selanjutnya, terima kasih.